Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Къинхетаме хила волчу Делан къинхетам, Делера салават-салам маршалла элчанна а хилла, цуьнан умматана вайна а хилийла. Со-м салхьан томар кхузахь нисвеллера. Сан вистхилар а хиллера. Сан вистхилар а хилла дела, тахана со вуха гӀиртичи, хӀокху кегийраша, Далла лаар шайна, цхьана беркате дог дахар шаьш аьлча. Делахь аша дог дохуш хилча, вуха гӀертар нийса хир дац, хир дукха сала хьалаваьлла, дукха луьйш ву алий, бехке ма хилла хеталаш. Бакъду, тахана вай арадаьккхина долуш долу гӀуллакх, Дела вайга хьоьжуш а волуш, Дела вайн гӀоьнча а волуш, вайна тӀехь лелаш йолуш харцонан тӀемалой ду шу тахана. Шу боху ас, хӀунда къахьоьгуш дерш шу ду. Дахарца а, дахкарца а, шело а, хало а, кӀаддалар а, наб яр а, дерриге а ла лайна дӀахӀиттина ду шу. Массо а герзаца дӀахӀоьттина бен аьлла дац тӀом. Цхьаберш герзаца хӀиттина болуш, важберш даьхница хӀиттина болуш, важберш меттаца, дашца, дегнаш айдарца хӀиттина болуш, важберш шайн и бакъонна хӀиттина болчу доӀица боьхуш. Иштта хилла массо а заман чохь. Тахана а иштта хиланза а дер дац. Долу хьал дуьненах хьулдан гӀерташ, харцо айина, тӀехь лелош долуш долу хьал. Кхин хӀумма а ца хилча, хӀинца кхаж тосу аьлла, хӀоттийна йолуш йолу спектакль, и тоьар яра. Нохчийчохь цкъа а ца хиллачул сов кхаж теси, цкъа а ца хиллачул низамца кхаж теси, бохуш, вайна юккъера дӀа хаамаш беш, и хаамаш бе аьлла, меха хӀиттийна болуш болчу наха и хаамаш цаьрга дӀа а беш, и хаамаш Москвачуьра схьа а кхайкхош, хӀара дерриге а дуьненахь тӀехь лелаш йолуш йолу харцо, и мукъане ган мегар дацара те вайн Ӏехабелла лелачу нахана? Вай кхетаме маца дахка дохку те? Тахана вайна тӀехь лелаш долуш долчу хьолаца, гӀовттий кеманаш тӀе бомбанаш тоьхчахь, мичахьара схьатоьхий ца хоуьйтуш, яккхийчу тоьпашца, тӀаккха залповый орудие олу цара цхьа дуккха а цхьана метта дӀатухуш йолуш йолчу хӀуманах, град ерг, кхин ерг, и санна йолуш йолуш йолчу миномёташца обстрелаш йинчу хенахь, уьш хьан йина а ца хаьа тхуна, танканаш мичара тоьхна а ца хаьа тхуна, кеманаш хьенан ду а ца хаьа тхуна бохуш, хӀокху дуьненна хьалха и харцо айина, и харцо яржош Ӏаш болуш уьш хилчахь, паччахьера дуьйна могӀара белхалочуьнга кхаччалц пуьчаш боттар шайн паччахьан Ӏалашо а йолуш, пачхьалкхан Ӏалашо а йолуш, и къам дӀа а хӀоьттина хилчахь, вайна цаьргара беркат мичара хир ду те? Мегар дац те вай хӀинца мукъа санна довла? Вай кхета, ца кхеташ волчуьнга кхета ала а. Иштта оццу балхахь вай само а еш, амма бакъду, даим со воьлхуш верг, хӀинца хӀун меттехь хир бу тхан юьртахойх дуккха а. Кхоа ца луш ас сан юьртахошка дӀадалхош дерг, вай тӀам ца хӀиттарх а, вай митингаш хӀиттаярх а, Делан къинхетам вайх ца хилча, вайна толам хир бац. Тахана со цӀа валош цхьана балхе виггачуьра со цӀа валош вогӀуш волчу цхьана жима стага боху соьга: «Хьанех, хӀара хӀума доладаллечул адам хӀинца бехделла ма хета шена-м, доьхна ма хета шена», – боху. ХӀунда мотту иза, хӀунда хета иза? Делан нетора хета вайгахь ийман заьӀап дала дела. Вайгахь нагахь санна ийман ца цӀанлахь, вай ваьш хӀораммо шена терза а хӀоттийна, шена терза а хӀоттийна вай нагахь санна нисдала ца гӀортахь. Дела реза воцург хӀун ду те соьца, халкъ реза доцург хӀун ду те соьца аьлча, вай дӀадаккха гӀерташ ца хилахь. Дела реза волу некъ, халкъ реза хин болу некъ муьлха бара те аьлла, вай оцу нисдала гӀерташ ца хилахь. Делан къинхетам хила агӀо яц вайх. Бисмиллахир-рахманир-рахим. «لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», бохуш долуш долчу Къуръанан аятца боху Дала, оцу халкъера ниӀматаш дӀахуьйцур долуш вац ша, уьш бале лецарца, царна сингаттам барца, уьш Далла шукур дарх дӀахьовззалц боху маьӀна ду цуьнан. Вайна делла долуш долу ниӀмат вай заьӀап довларца, ийман вайгахь заьӀап даларца, вайгахь къола Дала хьарам дина долуш долу къола вай магадарца, Дала хьарам дина долуш долу малар вай магадарца, Дала хьарам дина долуш долу, шен долахь йоцуш йолу зударшций, ша марехь йолуш воцу цӀийнан стаг, борша стагций, зударий, божарий ойхьазбийлар. Дала хьарам дина долуш долу и хӀуманаш вай магаре дарца, Делан оьгӀазло вайх хьаьрчина. Эццу меттехь вай ма хӀинца ма-дийццара, цуьнан сарихь долуш, захирехь долу маьӀна и делахь, оцу аятан батӀинехь эвлаяаша деш маьӀна шолгӀаниг ду. И муьлханиг ду хьуна аьлчахь, оцу халкъе лаьцна долуш долчу балера и халкъ хьалха доккхур дац, оцу балеха цаьргара хьалха хуьйцур дац ша, уьш ийман чохь нисбелла. Уьш юха ша резавечу некъа хьовззалц боху. Вай тахана нагахь санна ийман чохь нисделла, вай ваьшкара Дела реза воцу хӀума дӀа а даьккхина, вай лардаларехь вай некъ бичахь, и Дела вайна гечдийр долуш ву аьлла, цуьнах дог тешна вара со а, Делан каламан маьӀна довзуш болу нах а. Цундела вай дерриге нисдала гӀорта дезара. Хьовсал, Дела реза хиларш, тахана вайна хӀокху дуьнено а, оцу вайн арабаьлла герзаца лелаш болуш болу и бераша хӀокху дуьнен чохь массо а меттехь вайн къоман цӀе яккхийтина, амма бакъ ду, и керста дӀавахарна а кхоьру со-м цхьана агӀор. Ца кхоьру со и керста дӀаваха ца лууш. Кхоьру со вай вовшийн коча дахарна кхоьруш. Вайна юкъера гӀиллакх жимаделла дела. Вайна юкъера дин жимаделла дела. Вайна юкъахь оьздангалла жимаелла дела. Дага ма-деа хилалур вац стагах къонах. Къонах муха хила везаш ву хьуна аьлчахь, жим-жима хуьлуш хила везаш ву. ГӀиллакх, оьздангалла, ийман шегахь гулдеш, жим-жима гулдеш, и стаг дӀа ца вахчахь, дага ма-деа дика къонах хилалур вац цуьнах. Дага ма-деа дика стаг хилалур вац цуьнах. Цундела вай ваьшкара ийман цӀиндеш, цхьа жима вовшашца гӀиллакхаш тадеш, вовшашца марзо таеш, харцо, бакъо мичахь ю те? Шу вайна тӀедеана долуш долчух аьлла вай ойла ярца, вай бакъ хин болуш болчу некъа нислур ду. Къинхетаме хила волчу Дала шегара къинхетам белхабойла вайна тӀе. Къинхетаме хила волчу Дала вайн барт табойла, вайн вовшашца уьйр, марзо хӀоттийла. Къинхетаме хила волчу Дала оцу керстан балех вай хьалха а дахийла. ХӀинца шун пурбанца цкъа доӀа дийр ду вай. Иштта вай оцу Гуьмсехь байина болуш болчу оцу вайн вежаршна а, вайн йижаршна а, церан хӀусамаш йохийна, дуьне тишдина, тахана белхош болуш болчу оцу вешан вежаршна, йижаршна доӀа дийр ду вай, вайн беллачу гӀазоташна а доӀа дийр ду вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعلنا وإياهم من الآمنين الفائزين الفرحين المستبشرين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في إحسانه، ومن كان منهم مسيئا فاغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الجنة الفردوس. اللهم حلل لنا شفاعة شهدائنا. اللهم احشرنا وإياهم تحت لواء الشهداء مع أصحاب رسول الله في يوم القيامة بجودك وكرمك يا منان. اللهم اكشف عنا البلايا ما لا يكشفه غيرك. اللهم كف عنا شر من يريد بنا سوءا، فإنك أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين، وانصرنا على القوم الكافرين والمنافقين والمشركين والمجرمين والظالمين والحاسدين والكاذبين بجودك وكرمك يا منان. يا من يرى ولا يرى أنت في منزل الأعلى، فرج عنا ما ترى يا الله. فرج عنا ما ترى يا الله. فرج عنا ما ترى يا الله. اللهم سلم ديننا ودنيانا ولا تزبطنا إيماننا يا الله. اللهم بحرمة مكة المكرمة، وبحرمة مدينة المنورة، وبحرمة الروضة الشريفة، وبحرمة القرآن الكريم، لا تسلط علينا روسيا الدجال، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا من قومنا يا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. فاتحة. ЛадогӀарна шуна Дела реза хуьлийла. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ас вовзийча иза. Хож-Ахьмад ву, Хосюртара. Хож-Ахьмад, иштта хьо дӀавалийта ши дош эр дара ас. Мегар дарий ахь пурба? И вай Хошкалвера дика йигар дакъа а лоцуш иштта, хӀо бохам доьдеш дуьйна хьан меттахь бара уьш. И дӀабахана ца бахана хьовсуш уьш? Аса Хошкалдера нах чӀогӀа де Дала реза вай, Дела реза хила царна. Таханлерчу меттехь аса цӀе ца яккхар, суна къинтӀера довла боху ас, Дела реза хила, селхана цара дина гӀо, хӀара дерриг а дицдеш гӀо динера цара, чӀогӀа гӀо дина цара селхана. Дела реза хила царна, дош буй. Дала къастам бу шуна. Дала ма ду, пурбалар ду, Дела реза хила шуна. Элча реза хила шуна. Къастам тӀедогӀуш нахана, дигуш нахана.